arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl arkadaşlar kalın ses efektleri koyarız bunu öğreteceğim. Yani mesela şimdi ben size böyle bir ses koyuyorum. Kanala abone ol. Yani arkadaşlar bu sesleri nasıl koyacağımızı öğretiyorum. İlk önce arkadaşlar CapCut'a giriyoruz. Yani logosunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz logosunu arkadaşlar. Bunu Play Store'dan veya da App Store'dan ücretsiz şekilde indiriyorsunuz. Evet. Arkadaşlar siz isterseniz videoda yapın, isterseniz fotoğrafta yapın. Hiçbir sıkıntı yok. Sıra ben yani şu anda hiçbir videom olmadığı için bunu yapacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, öyle de. Şimdi var, evet. Mesela diyelim böyle arkadaşlar, ya resim isteyin ya da video yapın. Bir fark yok. Burada arkadaşlar CapCut yapın ya. Arkadaşlar metin olacak. Metine tıklayın ve metin ekli olacak. Metin ekliye de tıklayınca buradan bir tane metin yazın. Mesela selam. Yazık değil mi? Sonra bunu arkadaşlar tamamlayın. Ve metin okuma olacak altta. Metin okumaya tıklayın arkadaşlar. Evet. Abi internet çok kötü. Arkadaşlar bir dakika, internetimiz birazcık gel. Evet arkadaşlar 5 dakikada bekleyip 5 dakika ne lan 5 saat hatta. Arkadaşlar evet böyle bir yer kaçacak. Sonra arkadaşlar burada ya bir gitsin. Tamam, ben sizlere böyle göstereyim. Arkadaşlar sonra burada Türkçe olacak, görüyor musunuz? Türkçe'ye tıklayın. Ve burada arkadaşlar kalın erkek sesi olacak. Tamam mı? Kalın erkek sesini tıklayın. Selam. Sonra böyle. Arkadaşlar sonra onu okeyleyin. Orada kuşlar yani. Arkadaşlar şöyle bir işaret olacak. Ben size göstereyim. Şöyle bir işaret olacak arkadaşlar. Ona tıklayın ve son haline bakın. Selam. Görüyorsunuz, selam oldu. Sonra mesela diyelim ki arkadaşlar siz böyle yazının çıkmasını istemiyorsunuz. Bu yazılı hali, tamam mı? Sonra bir tane metin ekliyoruz arkadaşlar. Nasılsın? Bir tane böyle metin ekledik. Sonra arkadaşlar gene alttan metin okumaya geliyor. Yok, buradayım, metin okuma. Yine metin okumaya geliyoruz. Türkçe kısmına giriyoruz. Kalın erkek sesini tıkladık, tamam mı? Evet, şimdi bir dakika bakın. Nasılsın? Nasılsın? Sonra arkadaşlar diyelim ki yazının çıkmasını istemiyorsunuz. Metnimizin üzerine tıklıyoruz. Burada sil olacak. Sile tıkladıktan sonra bakın. Selam. Nasılsın? Gördünüz mü arkadaşlar, metin çıkmayarak bir ses oldu. Yani arkadaşlar böyle yapmak. Lütfen kanalımı like, abone olmayı unutmayın.